Autoridade Munisípiu Dili hahú fura bee iha Jardín 5 de Maio, nune'e bele rega ai-horis no du'ut sira iha jardín laran. Iha kinta semana ne'e, governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili fó fiar ba kompañia balun hodi fura bee iha Jardín 5 de Maio. Autoridade Munisípiu Dili deside fura bee iha jardín laran, nune'e pesoál saneamentu sira bele rega du'ut no ai-horis sira loroloron. Sin, ita marka tan pasu ida tanba saida mak ita ko'alia katak ita-nia jardín sira-ne'e balu maran loos. Entaun ami buka meius ona atu halo perfurasaun bee foun iha jardín sira-ne'e, maibé ohin ida-ne'e ami hahú ho perfurasaun bee ida para atu fornese ba ita-nia tanke neen ne'ebé mak iha, atu bele rega iha jardín sira ne'ebé mak iha Dili laran, atu nune'e ita bele haree ba matak ne'e. Tanba agora ami difikuldade iha bee. I perfurasaun ida-ne'e hotu tiha, ami sei haree fali fatin seluk ne'ebé mak haree mós ba orsamentu ne'ebé mak limitadu tebetebes, maibé ami sempre buka halo ezersísiu oioin iha Autoridade Munisípiu Dili para atu bele, oinsá para atu bele hetan perfurasaun ida tan, atu bele fornese bee ba iha jardín sira. I 5 de Maio. Tuir planu, Autoridade Munisípiu Dili mós sei fura bee iha jardín sira seluk iha kapitál Dili. Enkuantu totál jardín ne'ebé governu liuhusi Ministériu Turizmu entrega ba Autoridade Munisípiu Dili atu halo jestaun hamutuk 20 resin. Abraão Amaral, GMN.